matua oe ele i o solela. Mai mau pe ana o e iloa mai nei whaingata. O oe ua misi, o ua misi, Sia ma le aiga. O ua misi, Mesia ma le aiga. Pala le faigata o tau aveiga. I aso uma o le olaga na oloimata. Ua sola mamao le tamā, toe fai le isi aiga. O le tamā, toe fai le isi aiga. Le fili e le mamoe i taimi uma lava. Tele o taimi te vaivai ai e oso fa'i mai. Le taimi muamua i le tautoga, pe ma'i pe mativa e alofa. O i le tautoga, pe ma'i pe mativa e alofa. Te ofo i sou le fiu i le tuinagau. Ua e alu ai, ua galo ia oe si o tau whanau. Mana'o ua lasi, o ua lasi, Sua malie faaniu a ati. O ua lasi, Sua malie faaniu. itula e 12, ai le itula e 1 e tatou ati le taimi i Samoa le ua i ai. Faatalofa atu i le tatou atunuu pele Samoa ia lenei foi aoauli sa fai lava tauiviga ia ma fesootaiga o upega tafailagi ia o lo o fai lava si faaletonu foi i lenei vaiaso. Ui o lea, ia e faapena lava le tulaga o lo o i ai le tatou initaneti i Samoa, ia e le tumau lava e faapena ona femoumouai ia lona tulaga ma lona malosi i fesootaiga. Ui o lea, ia lou maua le laolao tatou te toe mafuta ai foi ia le amataga o lenei vaiaso fefe lea ua agai atu e la afa le masina o Novema. O le lea ua tatou te lou tou silafia ma ua tatou iloa uma fefe solo le saosaoa o le taimi lea i ai o aso. E le umi lava ni tatou talanoa o ese mai ma malumalu foi lele i le tapuaiga i le faaiuga o le vaiaso, Aso Toonai pe Aso Sa foi. Sole, ae le umi ae toe tau foi i le isi tapenaga o le isi foi oo mai o le isi Sapati a. O ataata o le televave ma le saosaoa o le taimi. E tatou te vaai atu lava, ia mou atu lea mea, e uma ane se aso foi lele ua goto le la, fefe sole e le i taitai uma fuafuaga e tatau ona faatino. E tasi lava se mea le fealualuai ma, ma taumafai e faauma pe galue, a o le alu o le taimi uma lelei ai lava le aso. Ah. Ia faatele la i ai ma le tulaga. Ae faatalofa atu ae le i faaauau se faatalanoaga talatalanoa lenei aso. Ou te iloa sa maua se weekend manuia ma le fiafia o faamanuiaga foi i le toatele o le tatou aiga. O lea foi ua faatasi mai ia Fono Ioane mai California i Amerika. Faatalofa atu. Ia, fea lava le mea o tau peau ai mai ai ia tatou paaga ma si o tatou aiga i atunuu mamao i le tatou tautua, faamalo faafetai atu. Ia, i la outou onosai foi ma tatalo e talosia le tatou auaunaga, ia e maua foi le malosi ia matou nei o le aufaigaluega, o a outou auauna o lima ma vae a le galuega, ia e taulogologo mea o lo o i ai ia, ia aluga o lea aso ma le aso mea tutupu, ia aemaise foi o le faa, foi lele faamanatu o mea foi lele tatou te saogalemu, saogalemu ai, ia aemaise lava i luga o le tetele, siaki o fualaau foi lele ma vailaau, o aemaise siaki faafomai mo mea o appointments a le lomatua ma le toeaina, ia o tatou foi, o le isi lava mea e tau faatamala ai tatou, seiloga ua matua tiga le oloa foi ua tele le faaletonu, ua matua le mafai lava ona moe lelei, faatoa alu. A o le taimi lea e amata ona leaga foi lele, ae le i tiga, ia la e le o ano i ai a. Ae o nai mea laiti ia e toe alu atu la fai mai le fomai, a se i iloa la, se i iloa, ia ona toe fai atu, a o se tamai mea, aua o le mea augata la lena a le tele o fomai foi lele, tiga se mea foi lele e mafai faatu foi mai se i lau matua leaga atoa i se i iloa a. Nai mea vaega faapena foi e siaki. Faatalofa atu ia Afega lou mafuta mai, Betty, ia o Pai, ia i latou ia ua mafuta mai le tatou Wellington, le mafuta mai Ausetalia, ia soifua manuia. Faamalo faafetai o lena e maua o lo o agalelei le Atua i lena pito o le tatou aiga, lea foi ua tatou toe feiloai i lenei aso Gafua. Sa ou alu i Apia, leaga foi leaga le mea e mo le faamaumau taimi, ia faafetai atu foi. Na ou alu lea i se fale spare parts, taavale. Sole, se le mea lenei e le o foia le tatou, nisi o tatou ia i le auaunaga foi lele le customer service. O te fiu e tu, faatalofa atu, oi, le susuga i le faafeagaiga ia Alofa, Arrow, soifua manuia lau susuga ma le faletua aemaise si a tatou ekalesia. Lagi mama soifua maua lau susuga i le faafeagaiga. Fiu e tutu. Matua fai lelei lava latou, latou talanoaga. A lenei lava ta te tu ma faasagasaga atu ai, se i vaai mai foi pe ia si tinā lenei o ou tafatafa, o lea foi e faatali lava, ae toafa lelei le aufaigaluega a le kamupani spare parts lea. Leai ma se isi o le toafa lea e ano mai ia maua ma le tinā lea, sili i le 3 minute o tago oomi lau ati ina ua umi lou tu. 3 minute o matutua ma le tinā lea ma ma faatalitali, e leai lava se isi. Savali loa le tinā lea ua tuua le fale. Ou mulimuli atu ai loa ma au, tatala le faitotoa ou valaau mai loa, faaauau pea tou talanoaga, ae Mea sili lava lea ua matou iloa foi lele, o le matua leaga faia o le tou service, unprofessional ia le tou service. Maimau e isi minute ia e tūtū ai. E le pei la o le nisi o auaunaga foi lele, se te pe le maua ma faamalieina oe le oloa lea e te alu e saili foi lele, ae ua e te toe fia foi mai foi e toe sue ai pe na se isi oloa ma faatau ai, e lau fofoga fiafia o le aufaigaluega. Pau lava lea o le mea o lea e faaletonu nei i nisi o tatou auaunaga i nei a tatou, aemaise auaunaga lautele, supamaketi ma nai vaega faapena, ia a o le toatele, oka, tama sasao lava molemole, a. Mea la na e ese ai ma tama, o le eseesega la, o i latou ia e galulue i totonu o fale malulu foi ia ma faleoloa e i ai ili ia ma le paolo, ma le mamalu la tatou atunuu, aemaise lava fanau laiti foi pa ni talavou, lea e faatau oloa i le taulaga. O ia, e matua e seetia lava i le lelei o le latou tuuina mai ma le faalauiloaina o se oloa foi le maketi le niu, a niu malulu tama, niu ma, toe tasi lava lata niu lea, toe tasi lava lata niu lea e totoe, e toe lua faamolemole lava, toe lua lava niu malulu, sui mai, ua nana uma, tai lava, e topetope loa ma la, ae e matua mafanafana le niu, a o le faalauiloaina o le niu lea, oe, ua matua e pei la e inua le sukalati foi lele a, le fa le faalauiloaina eseese la lea, lea i totonu o le vaega e paolo, malulu fale e nonofo ai, ma nai fanau la ia e faatau oloa i le alatele foi lele. Lelei le latou customer service foi lele pe a e fua i ai i le tautua. Ui o lea, taulaga e Apia ua toe tumau foi le tumutumu, te fiu e sue se paka sole, fiu e sue se paka o le taavale. O le taimi nei foi, ia, ou te le faapea e fai atu foi lele aua totogia sau paka, a. O nai malu o le Malo o le vaega lea le LTA. E faatalofa atu faafouina e lou mafuta mai, soifua manuia. Mafuta mai Papatoetoe Aukilani. A, te atu lava paka lau taavale. A faapea ua leai sau $2 po o le $1 foi lele e fai ai sau ticket foi lele i masini foi, ia na e alu laia e sau. E lelei lava nai malu o le Malo foi, a i ai la sau, sau coin foi lea, ia na tuu lea i totonu o masini. Ae, ae, ae faa, a, faamolemole foi i malu o le Malo, ia, vaega lea ti ma te leai se, e fai mai lava nai tama, ia, lea aua te popole, le isi taimi. A o paka la ia i luma o le tatou, e te onosai ai la e te taamilomilo foi lele pe a e agai mai Samoa, aua te ita. Ona ua tele lava le taavale a tatou. Tele o le taavale, a. E te onosai lava la e saili sau paka lelei foi lele e te paka ai. Ia, ma taamilomilo foi e tau saili se paka ona ua tumu le tatou taulaga. Lea ua toe tatala tatou, tatou pasi, faatali pasi foi lele i Apia, a lea sa faaaoga foi lele mo pakaga o taavale foi i le taimi o le fonotaga a le taupulega lea sa usuia ia tatou. O teuteuga o afioaga lea e tumau, ia lea ma, pei lava o le mea lea sa tatou talanoa ai muamua. O lea la ua toe foi nei Malo, a ua matagofie ai lava afioaga lea ua i ai i le taimi lenei. A, se taimi foi e maimoa lea le agai i tua o lea e le i tuufaatasia ia ata na pue mai. Manaia foi ia o teuteuga o na foi afioaga, e ui lava e le i, e te le iloa pe na oo i ai ni Malo o atunuu ia na malaga mai, le au usufono, a, ae na manaia ia o le matou agai foi lea ma matauina ia teuteuga foi a nai afioaga, aemaise foi le itu, le itumalo lea i ai ia, le aofia atu ai ma le afioga i le Tamaitai Palemia. A, ua ma talanoa ma se tasi o le vaega lea o le, ou te le iloa, le i ai fuafuaga a le Malo foi lele agai i luma. Ae manatua la le 75 taavale alu le uila foi lele, lua ia mo mea o fagamaa foi ia paoa lea i le, i le, lea foi le, le matagi alalua. Tai le paka foi lea i tai matagi alalua e fafaga ai. Tele o le taavale la lea la alu, tama ia e leai ni leo, a, tetee vae atu le alu ai. A, a le amata la, ou te iloa i le gaoioiga lea e foufou mai a le vaega o le pulega o taavale afi i luga o aualatetele, o le a amata ona faame'ime'i foi lele aganai faatoaga, ia fua i tausaga o taavale foi ia i tua atu, le iloa la po o le a le tausaga, o le a fagata ai loa ona ia taavale la ia e agai, a, lea e agai i tua atu. Ioe. O le mea la na ou fesili ai foi lea lou talosia o la i ai, O inisinia la e vaaia, manatua la tatou inisinia lea, o inisinia o taavale afi foi e suauu, kapalaika, ia, ta mai alu le penisini ma le kiso, a. Ia, ou te le o iloa la, po o i ai ni inisinia o tama la ia pe a faatau la sau su mai, pe te afio mai foi, ia pe te ua laki foi alo ma nai fanau foi na, ia ae lafo mai se taavale alu le uila foi lea le lomatua ma le toeaina, a. Ou te le iloa la po ua i ai se inisinia foi lele e faia tama ia, a. Aua ou te iloa lona uiga pei o masini, pei o totoga computers mea ia lo, tailo. Ae le iloa pe na o totoga computers aua na o le maa, ia ou te le iloa i le afi ma mea, ou te le i matamata i afi o taavale, a. A o le tala a nai uso ia sa feoai ma avea ma ave taavale i le taimi o le fonotaga, mea o le manaia ia o, manaia foi ia ituaiga taavale. Ia, talosia ia. O mea ua fausia e le lalolagi i nei taimi e le o kamupani uma lava foi e taimi nei le latou. Tasi lava le theory lea ua i ai ia kamupani uma e faia mo mea o product eseese i le lalolagi. Aemaise lava mea ia electronics. TV tele ala i totonu o le fale o le isi uo lea e fai technician. Talofa Laifoni! Malo, soifua manuia. Oka se TV, fai atu le uso lea, ola, TV 85 inisi mai ioe. Mai te iloa e uso. TV tele lena e te vaai atu i ai. Na o le pau lava lea o le mea. E tai pei lava o le, lea, e tai pei lava o le tele o le tigipusa lea e te silasila mai i ai. Pau lava lea o le mea la e sue. Pau lava lea o le mea la e sue o le TV lea. O le TV lena 85 inisi. E ola uma ai le TV. Pau lava lea o le, e faapea uma le tele o le mea. O le totoga. O mea ia ua fausia e kamupani i le taimi lenei, a, fefe e sole. A, e tasi ana leaga le tamai mea lea, tiai atoa lau TV tele. A, ae a faatau foi la le tamai mea la lea, silei pe a faatau lau TV fou. A. Le theory lea ua i ai le mafau, ia, foi lele ua faaaogaina e kamupani o le lalolagi atoa. Ia faigofie, ia saoasaoa, ia, ia, pe fia selau TV e leaga i totonu o le vaiaso, pe a, pe fia, maua se afe ma ona tupu o TV ina ia alu ai le oloa la e fau i aso uma. A. E oo foi i taavale latou, ia ua faapena uma lava le mea lea ua i ai. O le taimi nei la ia tatou i le tulaga faaletonu o le eletise lea e si o tatou atunuu i le tele o taimi, e te taumafai lava la e faatau le mea e tau o le power cut. A, ia lea ua outou, po o le power surge foi, a, lea ua outou silafia uma lava le toatele o tatou, aemaise lava na atunuu, na atu talanoa i o e atu. Talofa Tiresa ma Saualeone. Ia, o lea ua faatau ai mea ia, e tau fesoasoani foi lele sefe aemaise lava la a maua nai mea faapena i inei. Foi lele aumai i inei foi lele sefe, sulu, sulu muamua le palaka, sulu i ai le, e a foi nei, le TV, aemaise lava flat screen ia ua omai nei. Ia nai vaega faapena foi lele o mea alu le uila pito sili ona taua, manaia tuu ai nai mea ia e sefe ai. Sefe ai foi lele ia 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 mea alu le uila ona o le taugata o mea e le sue gofie le seleni e faatau ai mea i lenei taimi. A, ia ae a sefe la nai mea ia, ona umi lava lea ona faaaoga. A, aua o le taimi nei i le tatou eletise, e i ai le taimi e palasi ai i lalo ia voltage o laina taitasi, ia ae tele le load la e alu a le tou mea alu le uila a le tou si o tou aiga, ia ona itiiti lea ua le lava le uila e sapalai i nai maota ma laoa i nisi taimi, ia ma faaletonu ai ia au meatotino po o mea mea lea na aumai mo le lomotua ma le toeaina i inei. Nai vaega na e sefe ai ia tatou a tatou mea alu le uila. A o nai faalavelave tutupu i lenei taimi e maumau ai le soifua. Tatou talatalanoa foi lele, lea ua tatou iloa lava mea e tutupu. Ae ta te mafaufau, o lea foi ou te talanoa au ia te au e faapena foi, a, mo le faatamala, faatamala ia, a. Tatou nei i Samoa, e i ai lava lo tatou manatu foi lele i le tele o taimi. Faatu ma, faatu ma le api fai, se mea maualuga foi lele, mai, mai, it's okay, faatu. E le tu lelei le vae o le ape fai i se mea, o se fata na fau, e na o le taitasi lava fao na tuitui ai. Mai, oh, seki, seki, io, o Superman e le alu loa i luga. Na na tupu lava le faalavelave, e o, o, maliu pe ia Superman, a. Ae se tamai mea faatauvaa ana, ma le le faautauta foi lele o le faiga o se galuega. E tele foi o tatou galuega i inei i Samoa e leai lava ni safety. Leai ni safety. Ou te iloa atunuu a outou, a maua mai e inspectors foi ia po o le au asiasi foi ia i galuega tele ia e fai, ia faapea la o lea e aumai se malosi nei e omai e vaai, ai ua tapuni uma ma taofi uma ia konekarate, le tele o konekarate kamuta foi lea ma fai auala mea faapena, i le leai o ni mo ni mea o mea faigaluega e puipuia ai ia tatou mai galuega faapenei tutupu. Ia atonu foi o se vaega e toe tatau ona vaavaai, a ua leai lava ni Tulafono, o le mea lea ua ta vaavaai, fai ata toatigilima, fai ata safety o seevae, o le ofu lelei, ofu sao foi lele faaaoga i le galuega, ia o mea o ato faapitoa e tuu ai mea faigaluega. O le tupe aoga la lena e faaalu foi lele, ia e faatau ai mea e sefe ai lota ita ola pe a faapea ua ta iloa, lea ua ta vaai i mea ia e tutupu foi lele ma faalavelave, taimi e faatino ai galuega. O nai mea ia ua toe nofo ma ou mafaufau tatou talatalanoa ai pea. Ia, a i ai lava se mea, a te a ua vili atu ia si ou tei foi lele, nai uso ma nai fanau i nei le faigaluega le ia talanoa la i galuega kamuta. Se mea sa telefoni na, mai la sa iPhone 15 na, e, faatali mai, la avatu se vae faigaluega, na ou alu atu o vaai e leai sau, e leai sau a fai nei, sau ovalola, e te faigaluega faapena, leai ni outou tigilima, leai sau class, you know, classes foi o le safety classes, e leai sau pulou, lea la avatu mea ia e sui, e te le oti lava pe a leai sau telefoni ae e avatu mea ia e saogalemu ai ma o le ma umi ai na ola. A, e pei e sili atu le taua na aviga atu lava le mea taugata e alofa i faamaumau taimi. Ei, vaai mea lea la avatu le mea faigaluega le, avatu lau samala lelei lea, avatu lau drill lea. A, faatau mai ai le mea faigaluega. Fiafia poto tele foi ia fai fua tonu o le mea ia ae le pule a outou. A na tatou talatalanoa ai foi lele i mea foi lele mo le saogalemu. Ia ua tatou galuega i lenei taimi, ia, se le umi lava na pigi lava, le vave lava, tupu le faalavelave. A se tamai sekone na faatino na le faautauta ai. A, nai vaega faapena, aua ua ou vaai nei, o alu atu foi o tilotilo i mo laau, i e i ai le niu i luma o le matou fale foi lea. Oi, faatoa ou toe ano atu ananei ai, ua pipii ai lau niu foi lele agai i le uaea malosi foi lea, le service line lea e sau mai le pou faapea, ia o mea la ia, e tatau lava ona manava loa, alu loa e faatino le galuega lea, a, vaai lelei, tatala le uaea, tala momoa le uaea, feaki po o ola, a, o, ia le ola, ia teu i luga, ia ae teu le niu, a, a uma foi toe siaki po o la e ola lava la, ia toe faamau, a, nai vaega faapea, nai vaega faapea foi e siaki ai po o la e saogalemu, aua e sili atu lota lavea o ta ita, ae sefe lava le tina, ua outou vaai la i ai le tama lelei, a, e puipui lava le fanau, oi, o na e ola le mea, oi, sole, ua mao atu i ina le mea lia. Siaki le ogaumu, siaki le ogaumu po o la e ola auli, ia o le ea malulu, ia vaai po o tape ma mea o palaka. A faapea o lea o le a tuua le fale, a faapea loa o lea o le a tuua le maota, o se maota foi lea e tuufua, a o lea ua e toe malaga i fafo e faapea e 2 vaiaso na e te malaga ai e toe foi mai. A, faatalofa atu Tala, Teresa. Soifua manuia. A faapea la lea e te malaga, o lau fautuaga i lou maota lea i inei faapea lea e leai se isi e nofo ai, tape sao lava le main switch o le, o le, o le, o le, foi lea o le, o le, o le mika. A, tape sao ai i ina pe atoa le fale. Ia ona e malaga loa lea ae pe a faapea e i ai sou tei foi lele vaaia le fale. Ia, ae a faapea la e faaola ai nai moli e leai nisi e vaaia foi lele, ia manaia na i ai lea o le sefe foi lele o le maota, ae a faapea e leai lava se isi, sili lou tago e tape lelei lava le main switch pe atoa le maota, ia na e malaga ai laia mo le 2 vaiaso e toe foi mai. A, tatou tovae nai musika ia, ae o lo o manuia Samoa o fai lava ma tau palasi timuga, ua le la, ae ua faamalumalu tele na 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 faa foi lele aupouli le aso, a faamalumalu foi lele, palasi timuga, le umi lava e tea, palasi timuga. A o isi la taimi pei ua ova ai ma le vevela foi lele, a Ua ova ai ma le vevela i le mea la lea o le, o le, o le timu, o le timu ae le matua mamafa tele timuga. Talosia le faaiuga o le tausaga. Tatou tatalo faatasi i le alofa o le Atua. Puipui lo tatou atunuu i oso foi se afā oka, fai o le tele o le lapisi, tolopo uma ai le tele o galuega, ia ma mea fai, ia ona tele foi lava lea o le tatou faanoanoa, ua poloka ma le tou omai, a. Poloka foi le tou malaga mai, ia a o le mea ia, sili lava Samoa, a. A uma malaga mai i inei tatou tafafao, sili lava Samoa, ia i le, le nofo ma, ma mafuta ai, ia ma toto sina tamai fai, manaia le fuaka mago, mago lea ua fua, ua fotu i le taimi nei. Mai tatou taumafa sau mago i nei Samoa, se ulu tunu, ma le peepee, ia a o le faisoaa, a, e sau taumafa sau faisoaa, ia fai se tatou suavai fai tamaiti e toli mai le fuata ulu lale ua, lale e fua valavala foi lele, ia ma fai se faalifuufi, a, ioe, nai mea na na tau tafafao ai nei, faigofie lava ma taugofie le soifuaga i Samoa. A la na taugata i nei, o te ita ia, la mea o i fua e taumamafa i le McDonald, e se vagana tamaiti, a o tatou e matua, ulu lava ma le miti, ia uma loa le aso, a. A Teresa, la le ulu lava ma le miti, uma le aso. Seki le aso atoa foi lea tatou, ia na faaevaeva laia lea faatau ma le ofu limu, lea tele le ofu limu. Faatau ma le ofu limu, seki. Ia, sina musika lenei aoauli mo le tatou atunuu. Le lae ma le masina se i fai mai se faaaliga pe aisea e ua emoemo soo ai le uila. Ai ona o le masina oso ua. olo taamilomilo, ae lai se i tautala mai. Afai lava ua e musu, tauvalea i lou ulu, o lou alofa e mafua ia tau. Nai o foliga mataataata, na mafua ai ona o tautala, le mafutaga fia ua i le malie o lou loto. Sa e tali mai ua lelei, o au lava o si ou sei, o lau tali o alofa na, o alofa nei. Talofa i lou fiafia, o le agata talu oe kia, o le mafutaga fai pea, o oe ma au i so se mea. A o lenei lava ua e sola, tia i ta pe se ponoga, ai ui i lea o oe lava ma sou alofa. O le tele o tau, na o fai atu suga o te musu, ae leai o nai mea kila, o luga lava o lou mimita. Na iu ai ina tava i le loloto le moana, ina ua laki i si au paaga. Ia sau ia oe o lau pele, ua uma atu o sou manatu, ae alu ia i le lalolagi, tali sapaiaga maulaki. Le finagalo e le seua, o le Atua le foifua, o alofa na ua uma i taua. Talofa lou fiafia, o le agata talu oe ia, o le mafutaga fai pea, o oe ma au i so se mea. A o lenei lava ua e sola, tia i ta pe se pologa, ai ui i lea o oe lava ma sou alofa. Ai ui i lea o oe lava ma sou alofa. O le foai e fai e fai ai le faleaoga e le aoga ai sou atalii, ae aoga ai le atalii o le isi tamaloa. O le foai o mea lelei ma taleni ma agavaa, manuia ai le sosaiete. O lau mau lea e fai atu i le tatou faapotopotoga. O le tagata faatuatua moni i le Alii, o le tagatanuu aupito sili lena ona lelei o se nuu ma se atunuu. O le tagata faigaluega lelei lena ma ositaulaga na tou faafofoga mai i upu amata o le faitauga lea na ou fai atu nei. Fai mai, o e le faatuatua, a o tagata ia e talanoa i ai Paulo ma Tito, la e lolotu. A o e le faatuatua moni i le Atua, latou te tautino i le Atua, a o a latou mea e fai e iloa ai latou te le iloa o le Atua. O le uiga lena o le tuufaafeagaiga. O le aso, ia ua tino mai se galuega lelei. E le gata o le galue o le Atua i outou finagalo, sa matou uma, ma uo ma aumemamae ma paaga a lenei nuu. Ae faapena foi le alofa tunoa o lautele e ala i meaalofa faamalo, ma faasoa faamalo e faapei ona i ai lenei aso, ma fesoasoani ua tatou maua. O le a tatou tali i le Atua? O aso faapenei e le o le umi po o le puupuu o le tapuaiga lona taulaiga, ae o le silasila mai o le Atua i atitiute o tatou loto, po o fea o i ai. Mea lea, ou te valaau atu ma le faaaloalo, le mamalu tauee o le tatou potopotoga mai mauga tetele seia oo lava i tatou fanau aoga. Tatou tutulai se i momoli lapalapa o Malo i sa tatou pese ma sa tatou tatalo. Ina viviita. Whaia e tātou O le Atua lava ia Ia tātou whamanuia ai Ia matatau i tātou nei Ia i i i tatou le tupu o le faavavau. Reverend Lemaru Rivigisitone Toelupe, Your Highness Head of State Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi Honorable Seuula Ioane Tua'au, Minister of Education and Culture, representatives of the Ministry of Education and Culture, Mr. Timuti Sali Samuelu, President of the School Committee and its distinguished members, students, parents, principal and staff, ladies and gentlemen, good morning and talofa lava to you all. It is with great honor and pleasure to represent the government of Japan and to attend this handover ceremony for Samatau Primary School. Japan has been supporting development efforts by communities of Samoa in the fields of basic human needs, such as healthcare and education, at the total number of 230 projects since 1991. Education is, needless to say, one of the important sectors for the socio-economic development of this country, and Japan has been assisting this sector through reconstruction and upgrading school facilities and dispatching experts, particularly in the field of science and mathematics. We believe it is also important for all children to have the same access to education wherever they are studying. I am confident that this project will enable the present and future students to continue their learning activities. Today, delighted completion building. Grateful. I would like to express my gratitude to the school committee and the whole community for your cooperation. Without your enthusiasm and efforts, this project would not have been achieved so successfully. Whānau aoga. Ia avea lenei fale aoga fou, ia faaosofia ai se naunautaiga ma le fiafia ia te outou. Ina ia toaga e suesue ma saili le faiga o tou mea aoga. Praise the Lord. Ia outou faamaoni ma usitai i tou mātua ma faiaoga. ʻAuā e manuia ai tou olaga aoaoina i le lumanai. Amen. Whānau aoga. Ua ou ʻaumaia foʻi lenei aso sina meaalofa mo ʻoutou. Ma le faamoemoega ia teuina i le tou faletusi. Patipati tamaiti. Praise the Lord. Lau susuga i le pule aoga. O tusi ata nei, sa tusia o lau faiaoga sa aoaoina le matou vasega i le sefuruia ai o ou tausaga. Na auina mai i le agalelei o lou faiaoga o Miss Hiroko Hitaka na tusi mai ou te faasoa atu nei tusi mo whanau aoga a Samoa. Faafetai. Praise the Lord. Nei tusi, nei tusi o lo tusia i gagana e lua. Iapani ma le Igilisi. Ia matamata i ata ma faitau i le gagana Igilisi. Afai e te fiafia i ata uiga ese o nei tusi, atonu e te manao e amata suesue le gagana Iapani. Matou te fiafia e ofo atu le fesoasoani. Talitonu o le a tou fiafia tele i nei tusi. Ladies and gentlemen, I sincerely hope that this new building, school building, will be well used and maintained as a symbol of friendship between Japan and Samoa for many years to come. Ladies and gentlemen, this handing over ceremony is personally a very special one, very special one, because this will be the last handing over ceremony for myself, because I have to leave early December. So I really enjoyed my stay here for 3 years, and I really liked the visiting all the Samoan villages for and meeting students and village people and the beautiful building. I really hold the memory of this meeting when I go back to Japan. Thank you very much. So let's have a big hand for a very warm enthusiasm speech from the Embassy of Japan. Faafetai i le fofoga o le aso mo le avanoa ua ou maua. O le a ui atu ia i ama se faamatalaga e faigata o lea ua taoto e matau le sa e pei o le igoa o lenei afioaga. O lea ua tautonu i Fogavai le tialele malie, ae le tau ese pei o le tagatia a Fiame ma le Tuitoga. Ua sa foi le vai pousa na filitofi ai le atualuma o le nofo a aiga, e faaleo ai upu o Tumua ma Leulumoega. Ona afe ane lea o se leo i le Malo i le fagalele na osi ai le usuga e faigata paia ua aofia ma poto i Neupai nei. Lau susuga i le Taitai o le Sauniga, lau susuga i le Faafeagaiga Lemalu Levinisitone Toelupe. Afio lau Afioga i le Ao Mamalu o le Malo o Samoa, lau Afioga Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, faapea lau Masiofo. E afio foi le Tama o le Itumalo, le alii faipule le Tofa ia Tologata Tile Leia. Le afifio o le paia i le auvalaaulia i tulaga faalupe, le afifio o le paia i lo tatou nuu, afifio le Falefa o Usoalii ma le Gafa, Fiame ma le Tamaitai. E tausi vaatele le mamalu ia Leulumoega, o le Tumua lava lea. E faatalofa atu foi i le susu mai o le susuga i le Amepasa o le Malo tele o Iapani, susuga ia Keisuke Senta ma lona ofisa. Le afifio o le Komiti o le tatou aoga i Samatau nei, Susu lau Susuga i le Asiasi Aoga o le itumalo, aemaise le Pule Aoga ma le Aiga Faiaoga, aemaise o alo ma fanau a lo tatou nuu. Malo tamaiti. Talofa tamaiti. Ua outou fiafia o le a fai outou ma tamaiti e aooga i se faleaoga fou? Aua le tusia ai se igoa o se tama o se isi. O le igoa o le tatou aoga, Samatau Primary School, ae le o Mutimuti Primary School. Te i Praise the Lord. Tusi ai le igoa o lou tama. Tulou, tulou ia. Ua maea ona noanoa fulu o le Maota na faaee i le fata tatou taulaga faafetai e pei ona saunia e lana auauna. Faafetai i lau Susuga Livingstone mo le folafolaga ma le upu tomua e to matau ai lenei faamoemoe, ma faatepa ai foi lenei afioaga i le tautiga ma le agalelei o le Atua taumulimuli, tulituliloa pea a tatou aga ma faiga i lea aso ma lea aso. Faafetai tapena e lau susuga, faamalo sauni, faamanuia le Atua i le valaauina i totonu o lenei nuu ma le afioaga. O lenei taeao o le taeao o le molimau. Ua tatou omai se i molimau le tatalo a le tatou nuu sa tuu i le Atua. O le sini autu o le atinae mo lumanai manuia o Samoa. Ia faaagavaaina alaalafaga, faamausali le lotoifale ma faamaite ma faatupulaia le tamaoaiga ua le gata i lenei afioaga, o lenei motu, Samoa atoa. O lea ua faamausali le lotoifale o lo tatou alaalafaga e ala i lenei faleaoga fou. Pei ona saunoa le fofoga o le aso, o lea ua tu le mila ma ua tatou vaaia i foliga agalelei o le Atua ua vaavaai i ai tatou i lenei taeao. O le faamoemoe ia faaavagaaina tupulaga lalovaoa o le tatou nuu ina ia mafai ona atinae lenei afioaga o Samatau ma faatupulaia lona tamaoaiga mo taeao ma le lumanai manuia. O le faafetai i lenei taeao, ua maualuga le aso ina ua faafio mai lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, lau Afioga i le Tama a Aiga le Tuiaana, Tuimalealiifano faapea le Masiofo. E le tau selu atu i lo oulua sao ma lo oulua alofa tulai e ala i lenei galuega. O tumutumu o nuu ma itumalo, o mauga maualuluga ia e manuia ai le nuu ma itumalo. Ua oulua silasila mamao aua alo ma fanau o le nuu, ina ia ola aoaoina lelei ma tau manuia o latou taumafaiga. Faafetai, faamalo le tautua. Faafualoa e le Atua lo oulua soifua lau Afioga, aua le tauaveina o tiute faale-Malo, le nuu, aiga aemaise si o tatou atunuu. E le tauiso faatupua le sao o alii ma faipule, po o le tama o le itumalo aua lenei galuega. Mautinoa lava sa tele so outou sao taua ma le faasoa ina ia mautinoa e tino mai lenei galuega pei ona tatou vaaia i lenei taeao, aua alo ma fanau o si o tatou nuu. Faafetai le tautua, e le taumate lou sao ma lau fesoasoani, ma e le puaoa le lagi. Ona momoli lea o le faafetai i le Komiti o le Aoga, lo tatou nuu sa o latou saili matagi i so o se auala e mafai ona maua ai le fesoasoani e fausia ai lenei faleaoga matagofie. Faamalo le tautua nuu, faafetai le amanaia o tatou fanau ina ia mautinoa e maua e latou le aoaoga lelei e ala i nei faleaoga matagofie. E mautinoa e le se galuega faigofie, sa saili lava le nuu, tauaoina foi ni fesoasoani mai paaga, atinae, nai o tatou aiga, uo ma e masani, ua mafai ona tu lenei galuega taua, malo le lotonuu, malo le tautuanuu. Ona oo mai lea i lo tatou nuu, e tumau le talitonuga o le tatou Malo, o le aiga o le ulua'i faleaoga lea o so o se tamaitiiti. Ma o lo o i ai matua o ulua'i faiaoga foi ia, o le tatalo ia tausolomua iā tatou matua ona lagolagoina le tatou aoga Amen. ma aumai a tatou fanau i le faleaoga. Hallelujah. O lea ua ou vaai atu i le tatou gasologa mai i le faleaoga, e fai si valatalata o tatou i le aualatele. E moomia le taitai mai o lou alo ina ia tuu i lima o le faiaoga, ia ma toe afifio mai i le tuua le aoga ina ia saogalemu alo ma fanau. Ona faaosofia lea o le tai i le tautua ofoina ina ia tautuanā le tatou faleaoga, tausi lelei ma faapelepele i ai. E umi foi lona matagofie ma lona lelei, ae avatu le faamalo ma le faafetai mo le tautua faamaoni aua le galuega faamalolosi ua ite fanua lalo. Praise the Lord. Ua lelei foi kuata. Lau susuga i le Tamaitai Pule ma le Aiga Faiaoga, o lea ua uma ona fau le faleaoga. E uma loa o le nuu i o latou aiga ma o latou fale. E uma foi susu le komiti i o latou foi nofoaga. A o outou, o lea o le a outou nonofo ai i le faleaoga i le taeao e tau lava i le 2, 3 i le afiafi. O lona uiga, o le lelei atoatoa o lenei faleaoga, o lo o i aao o le aiga faiaoga. Amen. Faatasi ma le lagolago o le Komiti. Ia pei foi ona fai atu le fanau aoga tamaiti, ia aua le tusitusia le tatou faleaoga. Ia sili atu le faleaoga o Samatau nai lo le faleaoga o Manono ma Siufaga Falelatai. Limalima lelei mo le aoaoina maeaea, matagofie lenei galuega, malo le masuisui, faafetai ma faamanuia le Atua. Lau Afioga i le Matuafaiva ma le Aiga Salemalama, ae le i oo le taimi o le asiasiga, ou te mautinoa sa ave la outou faasili ma le faamuamua i le fausiga o lenei fale. Ia le gata e saogalemu i le timu ma le la, saogalemu mai suiga o le tau, aemaise foi i avea ma ogatotonu o aoaoga a le fanau i lea aso ma lea aso. Ia, o nai fautuaga mulimuli mo tamaiti, ia, ia outou tautuana ma outou le tatou aoga, toaaga mai le aoga. Ua ese lava aso nei ma aso ia na aooga ai le vaega uma lea, tulou. Amen. O nei aso, faiaoga sili lea na le lelei lea i ai nei. Moni. Faamolemole, aveese le telefoni ma tamaiti. Praise the Lo Lord. outou aiga faiaoga, toaaga i lo outou faiva. E tatau ona o ese tamaiti mai le year 1, ua lelei le faitau tusi ma le year 2, year 3. Sii lea o le vasega, a la ua lelei ma tapena mo le isi laasaga. O aoaoga faaneionapo pei ona tatou maua, e le gata ia lelei ia le tamaoaiga o mea faitino, aua ne i misi se sitepu o aoaoga, ia, ma ia vaai mea e le malamalama ai, e faamalamalama ma aoga mo tamaiti. O le ogatotonu o le tausaga lea na tausaga lenei, sa faalauiloa ai le tusi lenei a le tatou Matagaluega, o le Tusi Faatonu Upu o le Gagana Samoa. Ma o lenei tusi, o se meatotino o le Matagaluega o Aoga. O lo o i ai le agaga e fia faaauauina ona oo i aoga uma a le Malo ma aoga uma e tapena ai ia alo ma fanau. O lea ua fai ma meaalofa. O taimi uma ma te o ma le alii lea o Kesuke e fai ia nei mea, e fai lava ana tamai meaalofa i tamai tusi ia. Lea la ua ou sau ai, tusi lapoa. Amen. Lau susuga i le pule aoga ma le aiga faiaoga, avatu le tusi lea e amata ai le tou library. E taugofie lava i le tatou ofisa, na o le $300, ia ae toeitiiti 17,000 upu lea i totonu i i, e aoga mo outou. Le se patipati tamaiti. Ia, ona faagata lea o se faamatalaga, a taape le foa manusina lenei aso, lele le gogo ma si ana i'a. Afio lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, ia manuia lenei aso ma le faamoemoe. Susuga i le Taitai ia Sauni, afio le Ao Mamalu o le Malo, lau Afioga i le Minisita, Your Excellency, the Ambassador for Japan, ia faapea le paia maualuga o le tatou nuu. Ia, avea ia le lauga a le Afioga i le Minisita, ia fai lea ma taiala o le amataga o le tatou galuega. E le o le fale, a o le anofale. Lau Afioga i le Tamaitai Pule ma le Aiga Faiaoga, ia, o outou mama na, aua le aoaoina o alo ma fanau a le tatou nuu, e i ai se manuia o latou olaga tuputupu ae, ia, aua se manuia o nuu, le ekalesia aemaise le latou aiga. Ia, faapea le mamalu o matua, o aiga, ia faapena ona tatou galulue faatasi, pei ona lauga mai le tatou tama Minisita, ia o aiga o faiaoga muamua ma faiaoga pito sili ona taua. Ia, i le olaga tuputupu ae o alo ma fanau. Manuia le tatou aso, manuia le tatou faamoemoe. Mavale tele tausaga Saili pea o le tausala Puluga o lou tagata I le taumafaiga o so se auala Manao mafaufauga E saili ai o sou manuia Aumai lou alofa Ona o oe ua ou filifilia Taoto mai ai i ou tafatafa O le alofa moni ua mafanafana E tau o au lava mo oe E le suia o lou faamoemoe Gagana mai ai ia funa ou lagona E moni ea ou nei moomooga E mamale au ai lou lima Ia fai lea ma vaaiga. Ua lasi o lau vaai E le faatosina mai Ae a o mafaufau atu O le tuuina nau e to'i lalo ai O fea le alofa moni E tausia ma le faamaoni O la tatautoga E le suia e oo lava i le oti Taoto mai ai i ou tafatafa O le alofa moni ua mafanafana E tau o au lava mo oe E le suia o lou faamoemoe Gagana mai ai ia funa ou lagona E moni ea ou nei moomooga E mamale au ai lou lima Ia fai lea ma vaaiga. E pei ufi e tutupu E faamoemoe ua taunuu Taua ua faatasia O lagona ia o le fiafia Ia fusia i le alofa Na faavae le Atua mea uma O oe lava o lou tofi Ou te sapaia ma le faamaoni. Taoto mai ai ia i ou tafatafa, o le alofa moni ua mafanafana. E tau o au lava mo oe, e le suia o lou faamoemoe. Mamana mai ai ia funa ou lagona, e moni ea ou nei moomooga. I mamalea ai lou lima, ia fai lea ma vaaiga. Nai musika lea auli, ia, aemaise foi le maimoaga o le tatou atunuu. Ia, o le tuuina atu lena o le tulaga sa i ai ia le tala aloaiaina o le tulaga o aoaoga a le aoga tulaga lua a le afioaga o Samatau. Ia, o le mea lenei o lo o ave ai le faamuamua o le polokalame sa tuufaatasia e le vaega o le tatou Savali, nusipepa a le Savali, ia po o le ofisa lea le tatou Palemia ma le aufaigaluega, ia lea sa latou tuufaatasia ia le umusaina lea o le faleaoga fou lea o le Malo o Iapani lea ua latou fesoasoani i ai. O ka se manaia o le galuega, tāua laina mulimuli o le faamalosiga a le Afioga i le Alii Minisita o le Matagaluega o Aoga, a Seuula Ioane. E leai se faiaoga pito sili na leaga le amio lea ua aoaoina nei a tatou fanau. O le tama lea. Tama lea lea ua faia nei aoaoga le faaletonuga nei i nai a tatou fanau. E fiu, tou te silafia ma lea foi ua tatou iloa, so le fiu e fai atu se feau, a le tui ni mea i taliga, e fiu e taumanuō atu i tamaiti. Ae o lena foi ua fai ia meaaoga, mai fai meaaoga, mai o lea se i faaaoga le telefoni e fai matou group study foi lele. A o totonu, ia o la ia, o la e fai ai taaloga, o pei o taaloga lava mea nei ua matua faaleagaina ai ia le mafaufau aoaoina o tatou fanau, a e o faatasi le telefoni lenei, tusa o lea ua i ai uma le mafaufau ma le lalolagi lea ua i totonu nei i le i mea nei o telefoni. O se tool pito sili ona taua, o a taua o nei mea, pe a fua i ai i le laasaga o le lalolagi ma mea ia ua i ai le faagasologa, ia ua faaaoga uma i very handy, faigofie na ona faagasolo ma faatino ai. A o ina foi ua televave ai le suiga o nai, aemaise ai nai a tatou fanau. Ua matua leai se control i tamaiti. E ua matua addicted lava tatou fanau pe matua faoa lava e mea nei ia o latou mafaufau i le lumanai aoga. O le a la le mea, o le mea foi la ua tupu i tamaiti i mea nei. O le a le mea e sau i le aoga? Google, Google, Uncle Google la lea ua alu i ai. A fua nei la ia, ia, tatou talanoa faapea foi lele ia outou matutua, uso ma tuafafine nai tama foi ma tina. E talanoa loa la i le loomatua ma le toeaina, a, nai matua tausi a tatou ia nai na ia i outou maota ma laoa nei foi nei. Faitau loa fasi laau i aso la o momono, ta te alu i le faleoloa foi lele e tauanau mai le pusa momono foi lele faitau mai, e faiga o le numera, a. Faitau momono, lua, faaopoopo, seki tasi, seki lua, fai faapena, o fasi laau, o maa, mo tigi figota foi o tigi tugane. Sa fai faaopoopo. Alu alu lea sau tama foi lele na oo i ai, mo le apakasi foi lele fai mo mea o tamai mea foi e e pei o mea o calculator a Saina a, mo le apakasi foi lele. E oi fai mai to apakasi mai lea fai numera. O tua foi, tou te manatua foi ia tua o api aoga sa i ai i aso la. E i ai le faatele i tua faaopoopo, mea foi i tua o le api. A, e ta te tilotilo foi le faatele, faalua, sau ai le faatele mai le faalua e tau i le 12. Ia, nai mea lava na e pei e alu alu lava ua nenefu foi lele, ia na fuli lea, faatanaga fuli lea o le api foi lele ae tilotilo i tua, a o la e alu, aua o Aua o le fuega lava lena a le faiaoga, le mika foi le, le mita lea e faaaoga e le faiaoga. A. Mea sa faaaoga i la aso. Ia na sau sau lea, sau le calculator. Ia e faasa i taimi o suega. Ia le i leva ae sau le isi ituaiga calculator lena o le o scientific. Ia ua taugata atu foi. Faaaoga le vaega ia matutua. Ia sau tama foi lea o le seki foi lea, a faatau mai sau seki, o le compass, o le, o le foi, la e isi mea ua le, mau shape eseese, fai ai mea e faitau, faitau. O vase. Ua nei la le taimi nei, ua faalagolago foi fanau i le telefoni lava lenei, a, sue ai pe fia mita i totonu o le, I mean, ia futu i totonu o le mita, fia milimita i totonu o le mita, o le sentimita, ua, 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 ua Google uma mea, a. Ua ese le mea ua agai i ai ia nai fanau, ese mea, mea la na ou nofo nei ma ou mafaufau. E moni, te i te le iloa e latou matau foi lea a mo au lava. E moi lava i le mafaufau o tamaiti pei ua saoasaoa ona o lea ua faaaoga ia, ia le, le mafaufau lea atamai lea, le smartphone. Ae umi atu lava na mau le mea i le mafaufau o le tama, tagata matua lele sa aoaoina faapena, leaga na tigaina la le mafaufau. Na umi lava le taimi na tigaina ai le mafaufau e faatino mo mea o mo mea o basics. Ah, ae ua pei ua shortcut uma lava le tele o mea ua taimi nei e faaaoga, auala vave ma faigofie faaaoga e fanau. E ua oo tonu ai Ekalesia e te e fiu le faifeau e lauga mai, tu mai luga, ia a lenei lava e ifo fanau. O le mea foi ua tatou matau i le taimi nei, a, ua ese lava fanau. Ua, ae vaai nei le matau te le iloa au te, atonu, e i ai lou talitonuga atonu e faapena foi i le tatou malumalu i lena foi tapuaiga e tapuai ai si o tatou aiga. Ua maua le ituaiga mea foi lele, o atu tagata matutua pito i luma, ae o atu tamaiti nofo ma le pito i tua. A, ua nonofo mai tamaiti i le pito i tua foi lele pei o latou e matutua, a ua una'i nei le au matutua foi lele nonofo i le pito i luma o le malumalu. A o le mea la lena e alai ona omai nonofo atu i le pito i tua, e te vaai atu e ese foi le ifoga la e fai mai tua, la e ifo i telefoni, a. Soli! Se fiu, ua ese lava lenei tautalafou ua, ua i ai le... Ae o le malosiaga lava lea o atunuu, o le malosiaga lea o aiga, o latou ia o fanau, o talavou lea e i ai le malosi lea, a, lea e i ai le malosi. Malosiaga lea, lea e faalupe foi e Ekalesia, o vae ma lima o le, o le galuega a le Atua. O le mea la lena o lea e kili ai e Satani ia nai a tatou fanau foi lele, aua a ifi tama malolosi ia, e fiu lava tatou nei matutua e valavalaau foi lele omai ona o lea ua tau amata ona fai ifo le malosi foi lele. A ua leai se malosi e omai agano mai le pito mai, aua o la ua ese le mea ua faaaoga i ai le malosi lea e manaomia e le... A, e faapena sao lelei lava mai ma. O le spelling, oh, sao lelei, o le mea, o le, o le, o au matuai ou fiafia i le mea lea o le spelling. Mai aso, i mea o aoga, o le spelling na matua sau lava le upu alu atu sese, sau le upu alu atu sese, pe o, lea la e ola faavalevalea. Ese le mea na maua i la aso, pei o nai teine foi ia, pei, eueu lava foi lea nai teine aua e pei e popoto lava teine matou tausaga e pei o teine lava le mea e popoto foi lea. Se, tonu, tonu, tonu. Tofi mai loa, o le itupa tama e toatele lava, ae tele faamatala ata tifaga mea e fai. Tofi loa oo loa i le spelling, ia e sao lelei. Mea na fai la aso lelei, sole. Ia la le mea, sa fai foi e tatou TV le mea na. Le mea foi lele o le, o le spelling bee, ah. Manaia ia o mea faapena e fai polokalame faapena i leitio ma, ma televise. E una'i ai tamaiti foi lele mo le, le mea la lea o le spella o upu, ma e le sese lava ia fautuaga lea e una'i mai e tagata matutua e oo mai i le taimi lenei. Faitau tusi, faitau tusi. O le tele o le faitau tusi, o le lelei foi lena o le, le Igilisi, a o le gagana. Ae aua ne i galo ai le tatou gagana aua ua faitau tusi, faitau tusi, ma nanunanu atu ai lava, ia ae panupanu ai loa foi ma le tatou faa-Samoa latou ia, a, le gagana Samoa, e ta'u mai pei e, e pei foi lale ma peva le lolo, a, sa, sa sau a o, le sau o kago le, a lea e ola nei i lalo le fa'i, a, ua outou faauta la i mea ua tutupu nei i lenei taimi. E fai atu o lea e ai misiluki ai i le fale a lea ua ae nanu mai pei o le nanu o le ai pateta foi lele ma le ai ma le ai McDonald foi i fafo. Fefe ai le olaga. A. Malo Chris. A na mea sin ia Paali'i. Ia o mea na. Sao lelei ia molemole a le olaga atamai tau loa la ma faatusatusa le soifuaga na ola ai la outou ia i luga atu o le aemaise ai latou ia i luga atu o le 60 tausaga agai i luga. Ia, ou te iloa na outou ataata mai ai i le mea ua ola ai nei tamaiti. Fiu e fai atu, fiu e fai atu. Rachel, talofa lava, God bless. Fiu e fai atu, fiu e fai atu tamaiti. Sole. A ua, o le mea foi la lea ua tatou talanoa ai foi i mea, manaia tele le saunoaga a le Afioga i le Minisita o Aoga i le talaina o le fale aoga matagofie ma le manaia a le aoga a Sa, Tulaga Lua a Samatau. Ua mananaia. Amuia latou. A, amuia latou. Ou te iloa outou, tele outou i le, na aoga amata mai ai mea nei o le aoga Aso Sa. A, le pitautau, o le kapite, mea pena. O a uma aoaoga sa omai ai. Fale o le faifeau, aoao ai ma le amio, aoao ai ma le tu ma le savali o le tautala, a, le olaga tautua sa aoao mai na. Asi mai matou maua e matou ia nai mea ia le tele o mea ia e faamatala tuufofoga mai e matua, matou grandmother latou ia taimi na faatoa ou te manatua e maliu lou ia tina o lou tina. O la ua, o la ua 83 ona tausaga, a o le taimi lea faatoa 13 pe 14 ou tausaga i le taimi lea. E na faalogologo lava laia i latou, i latou faamatalaina o mea nei, a, o latou olaga, o aoga, le aoga, ia maua le seleni aoga, tae le popo, maua le pili, mea faapena, ia, a faapea e fagota le tama, tautau taui'a faasavali i le nuu, ia, maua ai le pili aoga. Ia, o popo faa, foi lele faala le popo ma ave e fua i Vaitele po o fea le mea sa fua ai popo i na taimi po o Salelologa. Ia, o nei taimi, sole, ua faatauga e tamaiti pili tai fia afe. Fefe pe ana tau mai se pili i na taimi foi lele e alu atu le pili, pili la lea, pili aoga la lea i le taimi lenei tamaiti aoga. Ailoga e i ai se tasi o outou matutua po o outou, o tatou tuaa ma ma, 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 na, na, o lea ua momoe mai tiasa e mafai na aoga. Ia, ae ana le au mau mea la mafai nei aoaoga i na taimi, ia. Ae sa taugata le pili i na taimi ae matua tigaina sue le pili. A tatou tama la lea ua i ai i le taimi nei. Fia afe le pili alu i le NUS, le umia, fail. Alu atu scholarship i nisi, nisi whanau, alu atu i Niusa Pifiti, fail. Alu atu i Niu Sila i Victoria, fail mai. Alu kuata muamua e ifi mai ai le toatele. Ae sele. O le taaalo e fia afe tālā. Ua mea fua i tama nei. Ah. E le o iloa la fefe pe ana oo la se i o la e faatali. Mai maua pe ana faapea o mai loa tatou whanau. Ah. Mai, mai la tatou o. Tatou nofo i se tatou fanua lea i le fale oo mea. La tatou ai popo, na o le talo e le faalifua, po o le, o le fai e le faalifua, pilikaki upeupea i le suavai, ia, fai le, le, o le, fai le, le sua eleni, a, upeupea, lau i ai tumutumu maukeni ma mea o le laupele, ia, e leai ma se isi e toe sau i Apia, a tatou ola i ina, ia solosolo lava i le aso atoa, ia, ia solosolo lava le vaiaso atoa e fai le feau, tatou o e, e amo mai le popo. E feoti moi ia, e feoti moi ia, a, ia, a le mea la e le iloa e tamaiti, le faigofie, amuia latou ma le matagofie o faleaoga, a, oka, ua avatu tusi, ua vaai computers, a, pei ou te manatua ai lava le taimi faatoa mai ai computer i le matou aoga, i le aoga sa ou aoga ai, faatoa vaai, computer pei ni patua TV foi, a, na o le tolu la computer na aumai. Taimi lea ua ou tausaga 10, year 10, ua, ua sau tama ua uma le primary school, le Prima 1, Prima 2, a ua sau la le tama le Year 1, Year 2, a. Te manatua le matou aoga, faatoa mai a mea tau o computer, faatoa ta vaai ana se computer, le ata vaai e, a le faatoa tatago a le le mea o le mouse, a. Ua fai mai nei la le faiaoga papua lea e lelei lava lana faa-Samoa o ana nanu, ua ana faapea e nanu mai, ae e matua atiae lava le computer ae tagi faalelei lava i le aso lena, lea sa faatalitali faa-Samoa, ua lelei faa-Samoa mai loa le fafine papua lea. E tuu le mouse, a, a laga le, mai tuu le mouse, tago le mouse, ina sue ai lava po o fea le mea e i ai le isumu lea, tulou foi le faafofoga mai. Le isumu, le isumu. O lea e musumusu i tua o le computer ae lalafi i lalo o le mea. Le isumu, a fea? Ia, fai mai loa ma, put the mouse in the computer, ua nanu le fafine. Put the mouse on the computer, sii mai lava e tama, ina ua faasino mai la le mea igoa o le mouse, vaai loa, oh, lea, isumu la lea. Oh, pisa tama ia i tua o le computer. Na ona fai mai lava e tuu ma, sii sao mai lava le mea lea, tuu loa i luga o le screen o le computer. Oh, ioe, ituaiga mea la na e tupu. Lea la ua vaai nei tama, ua taaalo i mea nei, ah. Ua taaalo, ua o latou, te vaai atu foi ua o i mea. A o la aso, e oo foi i mea o typewriters i la aso, ah. Oe, tama foi lele patapata tua, chik, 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 ia, chik, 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 alu lava le mea tau i o, ia, sui le lipine o le ink foi na le, ah. A o mea lea ua i ai nei, oe, e oo i mea o masini electronics, mo le technology, ah, faatekinolosi nei taimi ua emo le mata le o mea uma ua faaaoga e tatou fanau. E oo foi i telefoni, tole, e nefu tatou channels i vai, ae laalaa mai la le year 2 foi lele po o le year 1. E le umi ana oo i luga mea te vaai, ae sole, e o fea mea i ai le telefoni lea e pingi mai le laitiiti lea ia, ta te ofo lava. Ae o le mea nei, na o le valaau lava o le tina o le aiga, valaau le faifeau, valaau, ia, tatagi, tali, tuu, mea taua na, a. O galuega lea ua fai ai isi mea ma iloa fai isi mea. Fefe le olaga. A, fefe le olaga. Lele ua oo ai ina fai mo mea o masini ma, ma tagata foi lea robots, a. Oka. Ae e leai lava se isi aoaoga pito e sili ona puipuia ai la tatou fanau ia au lava ia lou lagona i le taita e faasoa le tatou aiga foi lele. E leai lava se isi puipuiga e sili ana lave o le fau lava o le olaga faa-kerisiano. O le fau lava o le olaga iā Iesu. Fau lava le olaga o le tamaitiiti, le tama ma le teine. Ia, pei o le mea lea e fai mai ai Iesu, o luga o lenei papa, faavae le Ekalesia, ia a mo tatou, faavae la i luga o le, fau lelei lava le faavae foi e tu ai vae, faavae foi ia Iesu o le papa. Faafaigofie loa lea na fai atu, tuu tau telefoni, tuu telefoni lea, ona toe vaai mai telefoni na le falesa, e, ia e iloa le eseesega o le mamalu o le mea o le falesa ma le, ma lou tafao i fafo ma fai lau telefoni, fai lau telefoni pe a i fafo. Ia tape telefoni ma fai le meaaoga. E faigofie lea na ofi atu ai, ona o lea na pei na mausali i le isi mea lea na fau atu i luga i le aoaoga foi lea o latou, le leaga o le mea lea o le telefoni ma le mea le lumanai. Ia ua tatou talatalanoa, e manaia foi nai faasoa ia e faasoa mai si o tatou aiga i luga o le tatou polokalame, ia ma toe faamanatu ai ia mea matagofie o le suamalie o le aoaoga. E mo'i e tatou vaavaai nei ma faatusatusa aoaoga sa aooga ai lena le soifua matutua ma nei taimi. Ae mafai ona tatou faapea le tala foi lele, na sili atu ai lo tatou taimi. Ae na tatou tatalo foi ia faigofie le soifuaga i le lumanai. Lea foi la ua tatou vaai atu i le soifuaga, a sole, ua faigofie mo nai tatou fanau. A lea foi ua tatou vaai, a sole, ua saoasaoa mai ai foi ma aafiaga o nai a tatou fanau. Ia oo foi i nisi o tatou le aumatutua. Ia, o le a ea le mea e sao ai loa le tala a le faafafine foi, ia o le a la au mea le a fai? Tu lea ma le sulu aoao foi lea, me i o le o loa faapenei. Me i o le a la au mea a fai, e sili ai le o faapenei. Alu loa ma le sulu aoao ae la atu lava le nuu. Ia, ae i ai lava le mea e mafai ona fai. Lea ua tulai mai le tatou taimi, e toe 12 minute ona ta lea o le itula e 3 i lenei taimi tatou osi ni tatou musika o le aoauli. Musika le aoauli, ia, mai ia Vaipapa Maota. Ia, faafiafia mo tatou uma lava mafai mafuta mai lenei aoauli. Faatalofa atu ia Galuafi le mafuta mai. Malo Chris le onosai nei aoauli. A talofa atu foi ia Mafoe le mafuta mai. Soifua manuia Foleni. Savalu le mafuta mai mai i Melepone, Australia. Amanuia le Atua i fuafuaga o totoe o lenei aso. Ua leva. lava talu mai anamua. E numera muamua le ae toi le faafanua. Aweleti o talai awane i e la mai le se. Ne i e faapea ua ou fatu se tala sese. O siana tautua ua leva talu mai anamua. E numera muamua le ae toi le faafanua. O le pese la soa mai ia Vani Toloa taina atu mo le au kuka uma lava le a sauni atu faiga sesega o le afiafi. Faatalofa atu ia Taufau le mafuta mai. Ia, le pese lea mo outou, faapipii ia se vae ia tosotoso, ia ae fai loa le kuka ia o le afiafi, toeitiiti lava manava mai ia le au galulue. O se kagi se magu e kali e mafiafia o le lalolagi a'e Fefepe'aga leai se koese o lona uiga o pago ka e fai a la'u au fai pese se Fefepe'aga mo'i ni mea o miki magu e auloa po le fale ae pei e si'u e papiliki a'e O kaea uma a mae'a gaiu le kiku i luga faafetai la'e le kilikiki faamagifi Aua o le mea mo'i a ia e misi O le olaga lenei e pei se kusilisiki A sese fuainumera e loka oe i le papiliki Ae a sa'o lau paleni o lou totogi o le a si'i O ke fai aku aga tele ni a'u tupe O ke faamamā taavale o loo i ai Masini kiso ma penisini e aveese Sui i taavale e alu i le popo pe alu i le vai O se manatu auā a asu ou te tale Leai ua ga'o ni moomooga fai vavale Siisii le soifuaga ae alu ifo le tupe maua Pei ala e ke tu i se malae ae pase taua. O le miti o le mea e te momoo i ai. Auoi, auoi, e mamao ma oe ae te fia nofo i ai. Auoi, auoi, Ke nofo ae momoo ia so e tele Ka fia koe vaai i ou foliga oe toloa le uso pele Ou ke iloa o ngai ke aka mai lau kama Aga e le sola e se magū uso o oe o le isi lama Faapenei ua e 16 Ai sofia matua i oe sifi o le faalogo O ke talitonu e sulu lau muatolu E le o aukilagi o le kolisi nei Upolu Lo'u uso, aua e ke popole mai Uso talosia mai ua sili aku le mea o ngai ke fai ma fika mai Ma'i mau pe'aga ku'i kua le taimi Se magu e leai se isi e malemo i le sami E ave e se taua, ka se'i e se faga Ia leai ni ninja maua, leai se faitatala Ia tafi e se iga le gaoi, ia leai o se oi So o se tenu ke ai ai ia maua lo'u maoi Tu'u i lalo le tau o lau elegi Ia se'i amo la'u suo ae se'i tau su'e se ufi e eli O le miki lea le hamo i so o se aso Ia kupu kupu le poko ae kupu kele le maso. Faatalofa atu le uso ia Tuala Lauana Viliamu le mafuta mai. Manaia tau, lea ua tuupaolo tatou lenei afiafi. Manaia te talofa Amelia. Ia, ia, malo lava. Po le a se kuka o le afiafi. La'au e o le faatoaga. Sautualasi mea uma i le vaai O o ai o se lagona E fai aina mua i le namuli mai A o se tautai poto se i ona fuatia Le tai o le papau ma lona loloto O ia ue o penina E natia i lo'u afu toto La aue o le faatoaga Fepulafi mai Aue lo'u ne fatu Feea oi ai Sa o totoina ma lou faamaoni Ina ia fua mai La aue o le faatoaga Fepulafi mai Aue lo'u ne fatu Feea oi ai Sa o totoina ma lou faamaoni Ina ia fua mai. Musika e faaifoifo foi galuega le afiafi ia aua foi gasesega ia o maota taitasi ia ma le manava o galuega i latou ua toe foi atu i aiga ia ma o lo o faamuli mai sa tapuaia faiva ma tiute o lenei aso. Se ata faasolo manaoga faivapale o lou loto Se miti ea po o se li'a Ua mativa le tamaoaiga Talu ai la'u pele Samoa O la'u taimane o la'u aso. O nai musika na o le afiafi, ia, faasolosolo ai kuka, ia, aemaise foi i latou ia, eseese tatou taimi, a faapea la o le leoleo po, le, pe te security foi lele, a. O le la amata tapena te alu e, e faaauau, e amata tiute le afiafi. Tapena lelei se aluga, o le fala, o le leitio po o le telefoni, ia, e vaai, vaai po o malolosi maa o le, o le moli, a, o lou moli uila, ia vaai ma lau ualesi pe a faapea i sau ualesi foi lele te ualesi mai ai. Ia, na ave atu, ave lau spare telefoni lea le faalialia le fale. Ia, na a maua la le tina fai, tina o le leo, o le le telefoni lava lea le ofisa, na o le i a le leoleo po e faaaoga ai. E le faaaogaina ai o le fale ia. Aua e maua ai au mea na i luga. Maua ai numera na i luga o le telefoni. A, se soia ia tatou. E i le leoleo po, e i ai isi leoleo po, le leoleo po la le fai atu, sole. E le i tāina alii i le 8 alii i le po. A, ae saofai la i luga o le kesi foi lea, a. E, e ai lava po taavale. Na, na na te i mai le isi taimi na sulu mai lava, sulu mai luma i faapea, ua niniva lou ulu, ua niniva lou ulu, a ua moe, na, sorry, io feni leoleo po ua moe, tofafa, ia, manuia galuega o le afiafi, a, pe a faapea foi ua agai tiute ma galuega. E le galo lau faamalo i tama ma tinā matutua, maimau pe ana maua outou suafa, a, maimau pe ana maua outou suafa ia ma mafai ona talanoa, se i mafai lava ona ona maua ni valaau foi lele tuusao mai luga o le tatou messenger foi lele molimoli ni alofaaga o le afiafi. O le manaia ia e faamalosiau foi i le au galulue ia aemaise foi ia o nai isi o tatou aiga aua o lea ua amata ona ona faaiuiu le tausaga. O a ni au fuafuaga o le faaiuga o le tausaga? O isi, a ese o le, o lea ua Kerisimasi atu lava le mea e le i taitai. O lea e le i afa Novema, a o le alu o le patia Kerisimasi latou. So o lea, se faifai isi. Faifai isi, faifai isi. Ua la amata foi a o nisi, ua, ua alu le tusi ova ia, ova, ova, ova. Na tasi lava le maua anda loa a, ia, e maua loa le tina anda faasolo atoa, ua le toe fai mai, o fea foi se tama, a, ua tuli. Na au vaai atu au usu le taeao ma lana ato pau loa pe alu pe usu Savaii pe. O tā foi te, o lea foi ua tatou oo i, tatou oo foi i masina leaga foi o le, o le tausaga a, alu atu o le taeao faatoa sau le taeao o le isi aso, ae o matou ova, ia ua pa le pau tuā, ia matou ifo lava le sole, na te ofo foi i pau fou i le masina na tea nei, a o lea ua toe alu pa i tua, ma momoe ai lava, a, eh, le olaga e, fea ea le mea e iu i ai lau Kerisimasi? Ia, ae maua lava sau valaau mai foi lele i luga o le tatou messenger foi lele. Valaau mai ia te au, a, valaau mai ta se Salam Sam. Ia, maua sau faamalosiga foi lele mo le manava o galuega. Ia, a ua faaumi nei lau tiute foi lea, se i fai lava sina tautua mo, o si, mo outou si o aiga foi lele, nai musika o le afiafi. Less talk, but more music o le afiafi. Ua emo nei le uila patosi ua tausulu ia o le lagi. Viia loa le Atua tolu tasi na ua tafesilafai. O le aso le e mafai ai e ava ia tatou olioli ma fiafia ia. Lenei ua fesilafai fiafia le alofa o le Mesia. O e sa le masani a lelei ua faatasia. O Lua pati, lua pati. Luga, luga, lalo. Ua molimauina e aitu o le maomaoa. O lata feagaiga te le toe faanoanoa. Ua pei o ni uaga o uloimata. Pe a o toe manatu i le tamafutaga. Le nuu o ilo avea nei lou tino. Le rosa sa oa e ai le vanimonimo. Lau fuga laau ua ola nei i le tugamau. Avea mao susulu i lou mafaufau. Manatu i le ola na tapologa ai i le alofa. Ua tali le oti i la tafaaipoipoga. Ua pei o ni uaga o uloimata. Pe a o toe manatu mafutaga. Le nuu o ilo avea nei lo tino. Le rosa sa oa e ai le vanimonimo. Tafia vaai i le lai taimi uma. Se vai fofo ua ou puapuaga. Se i au mai, se leo mai o utiga. Ua sola le alofa i lona mutaaga naua. Ua pei o niuaga o uloimata. Pe a ou toe manatu i le tamafutaga. Le nuu o ilo avea nei lo tino. Le rosa sa oa e ai le vanimonimo. Ua pei o niuaga o uloimata. Pe a ou toe manatu i le tamafutaga. Le nuu o ilo avea nei lo tino. Le rosa sa oa e ai le vanimonimo.